a se fumane re mbutle hanyane. Itse ha ba besitse mollo ka hara lebala ba dutse hammoho Diphoso a dula hara bona. Jwale lekgabunyane le leng ha le mona dutse pela mollo la mo hlaba ka mahlo la re le enwa o nahana le yena empa molatola a re mosadi ha ke mo tsebe. Ha re kwale mahlong ke la pele diphoso seo diabolo se ya di emiseng ha ho tlhagiswa ka rena Jesu. Ntate le msola ha o ke lena ke kopa hore le mosiare wa kajeno a le ke le etsole mesebetsi ya diabolosi le mosiare wa letsatsi la kajeno a le ke le phahamise moholo wa tsatsi morena wa kganya monopoli wa ditjhaba moahlodi ya itukiseditseng ho ahlola ba phelang le ba shweleng. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la morena Jesu, amen. Ha re tlile fatshe ha re bua ka mahlomola mahloko ditaba tse hlahetseng morena Jesu Kriste sefapanong. Re lokela re tsebe hore ka sekgowa every detail, every single thing e etsahetseng tlhagisong ya morena Jesu, Modimo o ne o na le morero wa ho itlotlisa ka yona. Ke batla hore ho wena kajeno le ha e ka ba bophelo bo entse dintho tseo o sa lakatseng hore be o ntso o phela, le ha e ka ba bophelo bo entse dintho tseo o nahanang hore ha o listing ya batho bao Modimo ba ratang ho latela ntho tseo hlahetseng. Ke mona ho tla o jwetsa hore ha se fela hore o listing ya batho bao Modimo ba ratang, empa hantle o sehlohlolo sa batho bao Modimo o ba ratang. Ke bile ke a tseba hore maemo a mang a bophelo ha re kopana le wona re imelwa, re tshwenyeha, re utlwa bohloko, re thatafallwa ho re bileng re belaelang le botshepehi fela ba Modimo. Ke mona ho jwetsa hore Modimo o tshepahala. Ke tlo bua Sesotho se tibileng. Modimo o tshepahala ka hara kgehlepe ya bothata. O lokela o tsebe kajeno ke kopa taba ena e ngolwe pelong ya hao hore ha hona moleko, ha hona ledemona, ha hona sathane, ha hona lefu, ha hona bobe bo ka kwaelang lerato la Modimo bophelong ba hao. Se fela se seng sere le ha o ka tlala maru ha foka difefo, empa setswalle sa morena Jesu bakeng sa rona lena ha se ka ke sa fela. Davida ha a itoloka o re le hambe wa ka kapa ntate wa ka ba ka nlahla ha se bothata, hobane ho na le Modimo ya tholang ba lahlilweng, ya ratang ba sa ratweng. Haleluya.
Yo sathane yenze. Ring amen. Morena Jesu ha atshwarwa a nkuwa ke sesole sa Pilato ba ile ba fetela gotla go ne go bata e le Maria go besitswe mollo. Ring amen. Ya ba Jesu wa hao yena ba motlosa pele mollo ba beya seganeng e ka nna ba le wena ba o tlositse pela molekane wa hao ba o tlositse pela ditšhelete ba o tlositse pela basadi ba hao ba o tlositse pela tsone ga ba kane ke mokgwa bona ba jalo ya ba bona ba mollo. Jesu o mane ha ba le mollo mo sathane isa phoso ke le sathane isa phoso ke batla o jwetsa motho gore ntho tse di ga di o hlaela bakeng sa go lla makatsa sathane leboga Modimo ka hara malakabe leboga Modimo ka hara boima gobane Modimo wa rona o sebetsa gona ga e ka go bobe. Se ka ba emotional batho bana ba mollo. Amen. Jesu o thokwana mane jana ha ba le mollo le Diphoso sathane ba kenya pelong ya Diphoso sebetinyana se ke sa tsebeng se tswa kae le lesharonyana le ke sa tsebeng di tswa kae gore Diphoso a tlo ba sebeti go latola morena Jesu. Taba eo ke re ke sebeti ke gobane le Jesu na mo jwetsitse gore Diphoso pele mokokolla o tla bo molatotse nna ke utlwa eka ha ne ke le Diphoso ke ne ke tla swaba gobane sentse ke jwetsuwe empa Diphoso a ntse a jwetsuwe ke ha ba sebeti go twe le gabonyane a o sie mong fela a re le enwa a ke ba mollong ka ofela. Haleluya. Ke kopa re pere e sebetse ke batho ba Modimo bontate ba bahlano tlo ka pele kwana ba bahlano 5 ni lwelang stage 5 re ngamene puti re ngamene kereke dula mollo o tlo bona ona sathane ke tsikitsiki kaka batho bana ba mollo re ngamene batho bana ba mollo. Haleluya. Ne ke tlo kwa kona le gaunyane e mamona le gaunyane. Amen. Ke bona tadi wena ko fa promotion ke wena o Jesu e mamona Jesu mo e re amen. O to tsanto yo ba mo yetsa tsa tsina ke batla go kenya sebete o le ka hara moleko batho ba re ka ba washa o ba tsa o ja ka le go phela ke batla tsa tsine ko kenya sebete ha ba re bona mo totse di bambi wena o ba sebitori jare ka o luka o feta ere ka o feta mana ka jemo Mosotho how are 270 temana 2001 ere house yeah ke hauluka ke kopa ka jemo na eba o kinekerekeng o saja house yeah ke hauluka na eba pasekenyela hauna le tšhelete ya go ya conference na house yeah ke hauluka
maemo ao ha re kopana le ona e be ba re soma ka modimo ba lo kae modimo wa hao o matla kerekeng mehlaena o hloya ka Jesu mehlaena o hlaya letawa le ntseng le bahlajwana le o emene le re nna ke rapele fela bona ntho tsa ka di tsamaya hantle wena wa rapela ha o na ntho e lokanga ke kopa kajeno bibele ya ka e re ha modimo o emene rona ke mana ya ka ba kgahlanong le rona le boga modimo rorisa modimo ka hara tsietsi. Amen. Ha modimo ka nthusa ke kopa kajeno modimo a ka mphe batho ba tla tshwarele jwalo ka moapostola Paulose ntho ke e rapeletseng ha ke so e fumane empa ke e sa hole ke lebala se ka morao ke hamalla pele ke batla modimo a mphe batho ba reng nna le ha nka tlontlolela fela yena ke lo mo tlontlolla hobane ke modimo wa ka nna le ha nka nyefulwa yena ha ke no mo nyefula hobane wa tshepahala yena maobane ke yena kajeno e taba yena halleluya ke hosa fele ke pa ke bomele bontate hore ha ho monate ka mehla ke pa ke bomele bontate hore ka nako e nngwe ho ba le fifi ho sena nthimana eo tshedisang ho sena molaetsa o matlafatsang ke a tseba ho na le nako eo ha o sheba batho ba bang o bone nna ke madimabe ke kopa ho fa mantswe a moapostola Paulose o re nna ke mang ya tla re arohanya le lerato la Kristo ha se tsietsi ha se tlala ha se tlhomono o re hodima ntho tse kaofela re hlola ka ya re ratulega hela mme o ratue ntate o ratue motse o ratue. Ntse kopang re etse kena tlohela ho lekanya ho mejara ho weia lerato la modimo ka ntho tseo etsahalang ke a pheta ke modimo le ha o sa etsahale letho ke re ke modimo le ha o sa etsahale letho ja bua ka phoso sathane e entseng batho bana ba mollo ya ba le kgaunyane le sheba Diphoso ha le sheba Diphoso la wena usupe wabuyani titi ya khobe Diphoso ke motsebi motho kannete ha ke motsebi ha ke tsebe se o buang ka sona ha ke motsebi la tola Diphoso ke ba ke motsebi ke tola Diphoso kannete ha ke motsebi so ha di tabe Diphoso ha ke motsebi e Diphoso ha ke motsebi kannete ke ba ke motsebi motho nka imwe nsithulo batho ba modimo
means to. What a beautiful mistake. What a glorious mistake. What a divine mistake. Hey, sathane o entse diphoso. Ha o siyo a supa Diphoso a re loe o ye mong wa bona. Diphoso o entse phoso eo ha ke fihla lehodimong goba nna ke aya. I repeat, nna ke aya lehodimong, nna ke aya lehodimong, nna ke aya. Hallelujah. Ke fihla lehodimong ke lo batla Diphoso. Thank you, Mr. Peter. You did an excellent job. Mahlo a batho ba a no tloga go Jesu a se le Diphoso. Hoja Diphoso a dumela go ba ka dimanetse ka segoa. Hoja Diphoso a dumela attention e le tlotloa go yane e tlhaolewa. Gape Diphoso a monatola o a re ke batla go nna ntlogele go shebole yena ke batla go keleka sobinuna ga re etse gore go bone Jesu le ga bona le koloi e ntle e le ga se yaka ke ya Jesu le ga ona le ntlo e ntle ga se yaka ke ya Jesu le ga o ruteile ga se botlhale baka ke ba Jesu ga re supe yena wena tswadi kabenga ntate moruti ga ba o rorisa ba re rara haholo ba Jesu rino ga simba ya tlotsitswena ya polisana ya fodisana ya lokolana ke yana yane. Hallelujah. Lakini jwezi Diphoso a kata o itatula ke ha bana ba tseba hore ena o tshwana le rona enwa ke ha ba tseba hore enwa o useless jalo ka rona ko ba batho ba tseba jalo hore ha o ba fete ka letho le ha ba wa buna ha o ba fete ka letho le ha ba una le tšhelete ha o ba fete ka letho le ha ba ruteile ha o ba fete ka letho tswa ditabenga o sale Jesu ke re tswa ditabenga o sale Jesu. Sathane na o na re ka ketso eo o tlontlolla Jesu o na sa tsebe hore yona taba ena
e sa re le ena morwetsana enwa ho ja morwetsana enwa a atleha ho identifya Diphoso go ba le nkutlwe hantle ausi enwa a ka ba nkile tlotla Jesu a le mane ausi enwa a feila ke ha le bana ba re ati ntho e bua ha e sebetse ke no e tatutsi ke ha ausi enwa a thewa staging ke go paka jeno tsona ba di staging tsona metswalle staging tsona di out staging tsona ntlo ya house staging Makutsoane tsona di terrace staging ha di thewe staging ba sane Jesu ba siya lukisa le fasilena ke Jesu ya lukisa generation yena ke Jesu ya lukisa dikereke sa rona ke Jesu ya lukisa bophelo ba hao ke Jesu ha re tswele pele diphoso tse Satana di entse itse ha ke tao monatula le kgetlo la boraro bana Bibele ya hao e re Diphoso a ema e ringame a tswa ka hara batho bana Bibele a ba siya le mollo wa bona a ba siya le mofuthu wa bona ya ba o a tswa batjha kajeno ba lutse mekgatlo ya basoni batjha kajeno ba lutse mollo wa manyala le ditsela tsa lefatshe lena re hloka batho ba ka hemana ba tswa ke tlo kopa kajeno ke re pasekeng ena tswa ka hara bona tswa TikTok ya bona tswa Facebook ya bona tswa Twitter ya bona hafela na usuna tswa ka hara yona esele me apiri ba di sholo no motho ya satulinga mokhatsoma wa basomi olika uri Makutsoane futa haita ni Diphoso hoja Diphoso atumena horikia musiba letazine ukaufela akaba lutsuni bona ba inthetri wa Diphoso ba re rejoice ke motho ya jwang rejoice o jwang ka ba mo monatutse a tswa ka rabona ba ba mbaluna bona ke be le khale modimo o sebedisa ke be le khale modimo o shona no fadise problem ya hao ke mokhatlo wa le karona problem ya hao ke society ya le karona hao ba ke modimo hao shona no fatse hao ba ke modimo hao tuse tsaka harabona ire Bibele ya ka tsaka harabona lona ba jarana kipisa sa Jehova nisike na amanitsina ya Diphoso watswa ya Diphoso watswa ya Diphoso watswa Satana go itsa box ha re fitele pele ho tsitse ha tswa Diphoso bana Bibele e re ha fihla ka ntle Allah ha bohloko ke le ba go dula ditulong tsa rona ha fihla ka ntle Allah ha bohloko ntshela hletse kereke ka jeno ke holla malapa a rona holla bana ba rona holla lefatshe la rona kereke e tletse entertainment ka jeno re tlela ho natefelwa ka kerekeng bomme le bontate phoso ya Diphoso e tsere a lolla buka Jeremia e re bisa basadi ba banni
barute barati ba bona pina ya koti ya manna bomme le bontate ke ya tshwane ka jeno gore maatla a modimo a meokgonya bana ba modimo dikarabo tsa modimo di meokgonya bana ba modimo mpontsha kereke e llanga ke tla bontsha kereke e tsamayang le modimo mpontsha mosadi ya llanga ke tla bontsha mosadi ya utlwang ke modimo bebele re anna itse ha ba le thabela ba etsa dihlabelo ya bana wa theowa a ya ka tempeleng a fihla Allah a letereng ya modimo meno a bokolla tsa tsuruwa ke a tshwane ka jeno ke re modimo o hlompha dikgapha modimo o hlompha meokgo modimo ha re lla o a utlwa ha re lla o a utlwa a isita Jesu e le morao wa modimo re letsatsi le leng a sheba Jerusalema a bona itimela a bona isha a bona e lahlehile bebele ya ba walla a re Jerusalema ke dumela ka jeno Jesu re Lesotho Afrika Borwa batho ba batho go tswella a re Jerusalema ha modimo ka nthusa ka jeno ke kopa sisinye pelo ya hao lela bana ba hao lela lelapa la hao lela bokamoso ba hao yona phoso eno ya Petrosi ya sathane tsenga yetse e ne e sedise monna ya o ka letsatsi la Pentekonta modimo a hopola meokgo ya Petrosi ka letsatsi la Pentekonta modimo a hopola seboko sa Petrosi ya ba moya o halelelanga o tshwana hodima hae a ema ka sepiti a re banna ba Bajuda a re banna ba Haleluya a re banna ba Jerusalema Jesu yeo le mmolaile ka matsoho a kgopo a re mpa modimo a mo tsofise bafunga a re mpa modimo Haleluya e modimo a kwana mahlo a hae e ne e ka Diphoso ha Petrosi a latola Jesu empa taba eo e ile ya thusa hore mahlo a tlohe ho Petrosi ba shebe Jesu ba bang ba lona mona God has been good to you leloko la hao let's ota ka mo hlonolofetseng ka teng. It's about time hore leloko le tsebe hore ha se wena ke modimo. Ba bang ba lona mona dilemo tseno mo sona hona jwale mahulano a ha fihla ho tsona o hlokaetse le monyane wena modimo o thusitse ha o le hloohonolo o thusitswe ke modimo o hauhetswe ke modimo. Ba bang ba lona mona modimo o phahamisitse modimo o entse hantle kajeno hle etsisa Petrosi sisinya hlooho ya hao e re ke modimo ke modimo ke modimo hore ebe ke ka hodimo le ditlala ka tjena ke modimo hore ebe ntse ke phefumoloha
Hona le batho ka mona o kolota Modimo tourist. Hona le batho ka mona jwalo ka Diphoso ba o sipa ka menwana ba re mosadi o motle enwa, mosadi o lehlohonolo enwa, monna o maatla enwa. Ba Yesu fela ne re le bomang ha e se ka mohau wa Modimo, ne re le bomang ha e se ka mohau wa Modimo. Kopa re eme ka maoto kaofela, ke kopa o lebale ka motho a emeng pela hao ya ka mora hao, a ko etse ka o tlile o le mong tshebeletsong eo. Ke ha kae o nka tlotlisa o mo utswa hore nna ke ruteile, o mo utswa hore nna ke tswa ho kgalemela bana, o mo utswa hore nna ke tswa ho sebetsa ka matla. Ke kopa kajeno ona mollo ona o futhumeditseng ako supe Jesu molongo itatole hore ha se bohlale ba ka, ha se tsebo ya ka, ha se matla a ka ya ho qetela ke ena ya ba Diphoso wa yema a tswa mokgatlo mo ditshila, a tswa direng tsa Morena Jesu, a tswa batho ba sa rateng Jesu, a tswa batho ba nyefolang Jesu. Ke na le potso yena, o tla tswa neng? O tla tswa neng? Motho Makutsoane ha ke nwe le bona empa o tla tswa neng? Motho Makutsoane ha ke etse ntho ba di etsang fela o tla tswa neng? Ho a tsuwa go lehlohonolo ya sadile mokgatlong wa basomi ya sa emeng tseleng ya baetsadibe, ampa inahanela molao wa Jehova. Molao wa ona o nahana bosiu le motshehare, o jwalo ka sefate se hlobilweng pela metsi a kollang se behang ditholwana. Lebaka la o sa beheng ditholwana ke hobane ha o pela metsi a kollang, you are in the wrong company. Kgaitsedi ya ka o dutse mollong o fosahetseng. Mme ha o behe ditholwana tje o mokgatlong o fosahetseng. Mekgatlo ya basomi le ka kerekeng e teng, banyefuli le ka kerekeng ba teng, batho ba nkang kganya ya Jesu le ka kerekeng ba teng. Ke kopa o nthuse ntate, letsetse chorus ena, when I remember what the Lord has done. Ke kopa Modimo a ka o hopotse go ja ha se ka mohau wa hae o ka bo le mabitleng ka jeno, go ja ha se ka mohau wa hae le yona koloi eo o ka bo sena yona ka jeno. E ne le phoso ha Diphoso a latola Morena Jesu, empa taba eo e thusitse hore attention yohle
iswe ho Morena Jesu. Ya ba watswa Allah ha bohloko, ya ba watswa. He cried, he wept. Allah ha bohloko. Ka ba ke mang motsheare mo, ka ba ke mang motsheare mo, ka ba ke mang motsheare mo le ameo. Moruti Makutsoane, rapela le gore sohle seo ke leng sona, sohle seo ke nang le sona, mahlo a tlose ho nna, ho shebile moholo wa matsatsi, ho bone Jesu. Le ka ba ke mang ka jeno re Moruti Makutsoane, le nna ke kopa Modimo wa nthuse. Ho na le moo ke lokelang ho tloha teng, ho na le moo ke lokelang ho tswa. Moruti Makutsoane nrapelle, Modimo a tlisa seboko sa ho llela mosebetsi wa hao. Ha ntsa letsa pina ena, wena re ke hloka thapelo ka jeno. Mme wa ka kgaitsedi ya ka ngwaneso, ke kopa hletso wa setulong sa hao, ke o rapela. Ke batla Modimo a tlo tlise ka bophelo ba ka. Ha ona kganya e ntshwanelang, ha ona kganya e ntshwanelang, kganya e tshwanela yena fela. Ha ona tlotla e ntshwanelang, tlotla e tshwanela yena. Ka ba ke mang motsheare mona le Moruti Makutsoane, ho na le mekgatlo eo ke leng ka hara yona. Letswalo la ka le a ntswa mehlaena, le a ke qoqa le bona bosiu, ha re qoqa le bona, letswalo la ka le a ntswa. Empa ke dutse mokgatlong e jwalo. Ha Petros a ile a tswa, le nna ke a tswa. Sehlopha sa ho qetela, re nka maoto kaofela, re nka maoto kaofela. Sehlopha sa ho qetela, ke batla batho ba le Moruti Makutsoane, boemo ba lelapa la ka, boemo ba bophelo ba ka, ditaba tseo ke leng ka hara tsona, ke lokela ebe jwalo ka Petros, ke lla ho Modimo. Pelo ya ka e lokela ho thothomela pela Modimo. Ke na le bana ba hloka motswadi ya ba llelang, ke na le lelapa le hloka motho ya le llelang, ke na le setjhaba se hloka motho ya se llelang. Ke kopa kajeno Moruti Makutsoane nrapelle, Modimo a mphe pelo e llelang lelapa la ka, lelapa leso, setjhaba sa heso, pelo e llelang kereke ya Modimo. Ke kopa le wena o tle ka pele re tlo rapela. Ho na le se entsweng ke Morena, ho na le se entsweng ke Morena. Mme ha re se hopola, re ke ra kgutla